Fyrirheitnalandið Ísrael náði frá Beersheba í suðri, sem brunnur í miðri eyðimörk, og til Dan í norðri, sem mjög frjósamur staður. Það frjósamur að það vellur upp vatn hérna, það svakalega stór kelda eða uppspretta og það rennur út heil á og rennur niður í Genesaret vatn. Og hér eftir að konungsríkið greindist í tvennt og það var Suðurríki Júda og Norðurríkið Ísrael, það var það Jeroboam konungur sem var hræddur það að fólk myndi fara til Jerúsalem til þess að fórna í musteri drottins og verða aftur hluti af ríkinu og það myndi sameinast aftur. Hann vildi halda sínum hluta í norðri og þess vegna setti hann upp 2 musteri, eitt í Dan, það að segja þetta musteri sem sjá hér fyrir aftan mig eða rústirnar af því, og eitt í Samaríu. Og fólk fór þá hingað í staðinn fyrir að fara til Jerúsalem og þessi aðgreining í tvennt, hún hélst frá þessum tíma af. Og það sem sjáu hérna, sjáu þetta málm, þetta lítur næstu út eins og svona stillans, svona málmrammi. Þarna sé maður fyrir sér að þarna hefur altarið staðið sem að fólk brenni fórnir sínar á. Þið sjáu það eru tröppur þarna handan veginn og það gengið upp á altarinu og svona brennifórnirnar lagðar ofan á. Og síðan eru tröppur fyrir aftan og það er leiðin inn í helgidóminn og síðan inn í allra heilagsta fyrir aftan það. Það var ekki vilji Guðs að fólkið ætti að fara til Dan eða til Samaríu til þess að fórna, heldur var það vilji Guðs að fólkið ætti að fara til Jerúsalem. Þessi musteri sem að einhverju leyti eru byggð samkvæmt eða eins og afrit af musterinu í Jerúsalem voru samt sem áður ekki samkvæmt vilja Guðs. Og við lesum það í konungabókinni að Jeroboam setti hér upp gullkálf og svipaðan þeim sem var byggður í eyðimörkinni og var til svo mikillar hremminga fyrir Ísraels fólk. Þetta gerði Jeroboam til þess að halda þjóðinni aðgreindri, til þess að halda klofningunum sem þar var, því að klofningunum þjónaði Jeroboam og þjónaði Norðurríkinu. Og þess vegna þessi musteri sett upp sem ákveðin samkeppni við Jerúsalem, samkeppni við þennan sönnu trú, við hinn sanna Guð. Og það gat aldrei farið öðruvísi en að þessi musteri leiddu til vantrúar og til þess að fólki fjall frá trúnni á hinn sanna drottinn.